Ni rhandza ku xeweta vurhangeri bya kereke, ni xeweta vurhangeri bya WCE, ni xeweta na vamanana na hinkwavo lava nga ta yingisela nkandziyiso lowu. Ni ri kurhula a ku ve na n'wina. Loyi a vulavulaka i Manana Mkhavele wa ku huma eka xifundza xa Acacia ehansi ka Presbytery ya North East. A hi khongeleni. Inkomu Xikwembu xa tintswalo, Xikwembu xa matimba, hi rhandza ku ku khensa eka nkarhi lowu hi nyikeke wona wa ku yingisela rito ra wena. Xikwembu xa tintswalo, hi rhamba moya wa wena lowo kwetsima a wu vi na hina ku va wona wu hlavutelaka hi vito leri hanyaka ra Yesu Kreste. Amen. Namuntlha vamakwerhu ni ta navela leswaku hi xerha rito ra hina eka 2 Corinthians chapter 12 verse 7 to 10. Yona yi hlayeka hi ndlela leyi, nhlokomhaka yi ku swivono ni tinhlavutelo. Kutani ku endlela leswaku ndzi nga tikurisi ngopfu hikwalaho ka ku saseka lokukulu ka leswi Xikwembu xi nga swi hlavutela eka mina, ndzi nghenisiwile riphatsu enyameni, yi nga ntsumi ya Sathana, leswaku yi ndzi himetela. Ndzi khongerile Hosi kanharhu hi mhaka ya xilo xexo, leswaku xi suka ka mina. Kambe Hosi yi te ka mina, Tintswalo ta mina eka wena ti ringene, hikuva matimba ya mina ma hetiseka laha ku nga ni ku tsana kona. Hikokwalaho ndzi ta tsaka ngopfu ku tidzunisa hi ta ku tsana ka mina, leswaku matimba ya Kreste ma ta eka mina. Hikwalaho ndzi amukela hi ku tsaka ku tsana, ni maxangu, ni ku karhateka, ni ku xanisiwa, ni mahlomulo, hikwalaho ka Kreste, hikuva loko ndzi tsanile, hi kona ndzi nga ni matimba. Leri hi rona rito ra Xikwembu, Hosi a yi katekise ku hlayiwa ka rona. Vamakwerhu, namuntlha ni lava hi famba ehansi ka nhlokomhaka leyi nge Those who wait upon the Lord shall renew their strength. Lawani muapostol Paul a tsala a ri ku tweni ka ku vava swinene. A pain ya yena a yi fananisa na muntwa lowu wu nga emirini wa yena. Vamakwerhu mi ta pfumelana mina leswaku loko munhu a ri na muntwa a nga na kurhula. Muntwa loko munhu a tlhaviwile hi muntwa, muntwa wa vava swinene, muntwa it's a thorn. Wa vava swinene, a wu ku nyiki kurhula, a wu ku nyiki vurhongo. Kambe vamakwerhu loko hi ri tweni ka ku vava, Xikwembu xi va xi ri na purpose na pain ya hina. Xikwembu xi nge pfuki na siku na rin'we xi hi veke eka xiyimo lexi hi nga ta tsandzeka ku va hi huma eka xona hi tsakile. Hi minkarhi yo tala loko Xikwembu xi hi tisela ti-challenges ta ku twa ku vava, xi endlela leswaku hi ta kota ku xi dzunisa, xi endlela leswaku hi ta va ekusuhi na xona, leswaku hi ta nyika vumbhoni eka rin'wani ra masiku. Muapostol Pawulo u ri u khongele kanharhu, kambe Xikwembu a xi n'wi horisanga, kambe xi n'wi xi ku, Tintswalo ta mina eka wena ti ringene, my grace is sufficient, hikuva matimba ya mina ma hetiseka laha ku nga ni ku tsana. Vamakwerhu, that's very powerful. Loko hi ri na ku tsana, hi laha Xikwembu xi taka hi matimba ya xona, xi ta hi komba leswaku xona i Xikwembu lexi xi kotaka hinkwaswo. So a hi tsakeni vamakwerhu loko hi tiseriwa ti-challenges, hikuva hi laha Xikwembu xi nga ta ti vonakarisa kona, xi ta xi ta hi komba leswaku xona hi xona xi kotaka ku hlula. Laya ka verse 7, muapostol Paul u vula leswaku a nga lavi ku ti kukumuxa, u lava ku va humble, hileswaku loko i nga ri ku tweni ka ku vava minkarhi yin'wani swilo hinkwaswo karhi swi famba kahle, hi nga ka hi nga swi koti ku va humble. Swa fanela leswaku Xikwembu xi swi vonile leswaku swa fanela leswaku xi hi nyika ti-challenges evuton'wini bya hina, leswaku hi ta kota ku ya emahlweni ka xona, hi ta titsongahata vamakwerhu. No pfumela leswaku loko hinkwaswo a swi famba kahle evuton'wini bya hina, maybe a hi ta va kule na Xikwembu. Kambe Xikwembu xi swi vona hikuva Xikwembu xa hi tiva, xi swi vona leswaku loko xi nga hi hlanganisi na ti-challenges hi nge swi koti ku va hi tshunela emahlweni ka xona. Eka xiyimo lexi hi nga ka xona, Xikwembu xi swi tivile leswaku eka nkarhi wa sweswi hi ta va hinkwenu karhi ku vulavuriwa hi COVID-19, ku ta va ku ri na vuvabyi lebyi nga ku xaniseni ka misava hinkwayo. Xi swi tivile Xikwembu hi xona muendli wa tilo ni misava, xi swi tivile and xi lava hina leswaku hi ya hi ya xi tshemba, hi swi tiva leswaku xiyimo lexi it's not permanent, hikuva xa hi tshembisa leswaku xi ta hi nyika matimba lamantshwa loko hi ri eku tsaneni vamakwerhu. Sweswiwani hi ta tlhelela eka nhlokomhaka leyi ni nge te hi ta vulavula hi yona, leyi nge those who wait upon the Lord shall renew their strength. Vamakwerhu, eka siku ra namuntlha ni lava hi kombisana hi ti-strength tinharhu leti hi ti nidaku tanihi Vakreste leswaku hi kota ku ya emahlweni, leswaku matimba lama Xikwembu xi nga ta hi nyika wona hi kota ku ma tirhisa. Kambe strength i yini? Strength i capacity ya ku va hi kota ku hlula swilo leswi swi hi karhataka, i capacity ya ku va hi hlula swilo leswi swi hi karhataka or ti-challenges leti hi hlanganaka na tona. What is to renew? To renew i ku pfuxelela something which was about to die or something leswi swi feke. Loko swilo swi renewiwa, it brings life. Loko swilo swi pfuxeleriwa swi tlhela swi va na matimba lamantshwa. Ti-strength leti ni lavaka ku vulavula hi tona, the first one is spiritual strength. Spiritual strength i matimba ya mimoya ya hina. Spirit is something that you don't see, it's something that you feel. What is a spiritual strength? Spiritual strength i matimba ya ku va hi va emahlweni ka Xikwembu, hi va ekusuhi na Xikwembu. Hi xi kuma njhani spiritual strength? I ku va ni vuxaka na Xikwembu by seeking first his kingdom. Hi fane hi lava mombo wa Xikwembu ku sungula, hi va na vuxaka na Xikwembu. That's the first thing. Hi byi endla njhani vuxaka lebyi na Xikwembu? We can only communicate na Xikwembu hi ku hlaya rito ra Xikwembu, hi ku khongela, hi ku titsona na ripfumelo ka hinkwaswo leswi hi swi hlayeke na swikhongelo swa hina, hi va hi kha hi tshemba leswaku Xikwembu xi swi endlile. That's spiritual strength. Loko ho ze hi kota sweswi vamakwerhu, Vukreste bya hina byi nga ka byi nga challengiwi na hi xiyimo na xin'we. Loko ho ze hi va na vuxaka na Xikwembu, Vukreste bya hina will never be challenged by any situation. The second one leyi ni lavaka ku vulavula hi yona is mental strength. I yini mental strength? I matimba ya miehleketo, the power of mind. Leswi hi swi hleketaku hi miehleketo ya hina swi determine ti-results leti hi ti vonaka hi vutomi bya hina, because what we think is what we say, and what we say is what manifest in our lives. So loko mihleketo ya loko our spiritual being yi ri kahle, hi va hi kota ku hleketa swilo swa positive, hi vulavula swilo swa positive, meaning that vutomi bya hina ku ta humelela swilo swa positive ntsena. Va ri ku na matimba ya ku vulavula, leswi hi swi vulavulaka hi leswi hi swi humelelaka hi vutomi bya hina. A prophecy, it's a simple thing. What you say with your mouth is what you prophesy in your life. So loko hi ri na mental strength ya hina yi ri kahle, we only think about positive things, meaning what we say is going to be positive, meaning that our life is going to be positive. So we need to be strong mentally, hikuva hi ri na yini, we can only do that if our spiritual strength xi va xi tshamisekile. The last one, it's physical strength. What is physical strength? Physical strength i matimba lama hi nga na wona hina emirini wa hina, leswaku hi kota ku endla leswi hi faneleke ku hi endla swona hi masiku hinkwawo, leswi hi swi endlaka hi mavoko ya hina, hi swi endlaka hinkwaswo leswi swi nga emirini wa hina. We need physical strength ku va hi kota ku performa our daily activities. Physical strength hi nge vi na yona if our mind is not positive, if a hi le kusuhi na Xikwembu, if a hi tshembi Xikwembu. Sweswo swi vula yini na? Swi vula leswaku. We need to have spiritual strength first, hi kota ku va na mental strength leswaku vutomi bya hina byi va positive, leswaku na miri ya hina yi kota ku tiya. We need those two leswaku physical strength xa hina xi va xi ri kona. Ni ta mi nyika xikombiso hi Davhida loko a ta hlula Goliath. Davhida a ku ri munhu ntsongo tanihileswi va hi hlamuserisaka swona ebibeleni, mara va hi hlamusela leswaku Goliath a ku ri xihontlovila lexikulu. Leswo loko Davhida a ya ku lweni na Goliath a swi nga tshembisi, kambe because a swi tiva Davhida ku lowu a nga ka yena u nkulu ku tlula swilo hinkwaswo, hileswaku spiritual strength lexi a ri na xona, a tshemba Xikwembu, na mental strength u ya ri positive ku ri as long as Xikwembu ni ri na xona xi ni nyike matimba, ni ta hlula nyimpi leyi. And himpela u vuye a hlula, leswi nga hlamarisa vanhu hinkwavo. Hi fane hi ha ti need ti-strength leti eka nkarhi lowu hi nga eka wona, vamakwerhu, hi karhi hi tsundzuka leswaku spiritual strength is the main one. We cannot be physically fit or mentally fit if our spiritual strength it's not there. So a hi yeni hi ya lava vuxaka na Xikwembu before anything else. In conclusion, vamakwerhu, a hi tsundzukeni leswaku Xikwembu will renew our strength only if we wait upon him. A hi yimeli ntsena hi lo yima hi ku hina hi amukele Yesu, Xikwembu xi ta hi nyika matimba. No, hi ya emahlweni hi khongela, hi ya emahlweni hi hlaya rito, hi ya emahlweni hi va na ripfumelo, hi kona Xikwembu xi nga ta hi nyika matimba lamantshwa. That's our waiting. Loko hi yimele leswaku Xikwembu xi hi nyika matimba, we soldier on, hi karhi hi khongela, hi karhi hi xi tshemba Xikwembu lexi, hi nga ri na ti-doubts na tintsanana leswaku Xikwembu xi ta hi hlulela eka ti-challenges leti hi nga na tona. Hi fanele hi xi tshemba hi timbilu ta hina hinkwato without any reservations. Xikwembu, loko hi landzelela hinkwaswo leswi xi hi byelaka swona, vamakwerhu, Xikwembu xi hi nyike matimba. We are very powerful. Ha swi tiva leswaku ku va hi amukele Yesu hi ri Vakreste, we've got power ku va hi yimisa swiyimo swo hambanahambana. Hi nga ka hi nga pfuki hi hlulekile hambi xiyimo xi lo biha kanjhani. Xikwembu xi hi nyike matimba ya ku hlula swiyimo. We are very powerful. We must never doubt ourselves ku va hi hlula swiyimo hinkwaswo leswi hi nga tshukaka hi hlanganaka na swona. And we must say it with confidence. Hi fanele loko hi swi vula with confidence, swi endla leswaku hi swi believer, hikuva loko hi vulavula swilo hi nga ti tshembi na hina vinyi, swi sweswo swi nga humeleli. Remember ku Xikwembu xi tiva miehleketo ya hina. Hi fanele hi tshemba leswaku Xikwembu lexi xi ta hi kotisa. Xikwembu hi xona xi nga create matilo ni misava na leswi nga ka yona, ku katsa na mina na wena makwerhu. Hi kona la hikwalaho ka Xikwembu. Xi tiva miehleketo ya hina, xi tiva na ti-challenges leti hi fambaka eka tona. So swi nga ka swi nga endleki leswaku Xikwembu, loko hi ri kusuhi na xona, xi nga hi nyiki matimba ya ku hlula. Vamakwerhu, loko na ha pfala, ni kombela ku hi ya hlaya Isaiah 40 verse 31 ku va hi kha hi tiyisisa leswaku Xikwembu lexi xi hi nyika matimba. Loko hi yima eka xona, xi ta hi nyika matimba ya ku va hi haha ku kotisa magama, leswaku hi nga karhali, hi kota ku ya emahlweni. Isaiah 40 verse 31 yi ri: "Kambe lava tshembaka Xikwembu, lava va tshembaka Xikwembu va ta engeteriwa matimba." Sweswo ka mina it's very powerful. Lava va just ku tshemba Xikwembu, ma tiva, swi nandziha ngopfu ku va u swi tiva leswaku ku na loyi a nga ku rhwalelaka leswi swi ku karhataka. Ntsena loko hi xi tshemba, hi hlaya rito, hi khongela, hi titsona, hi tshemba eka xona. "Va ta haha ku kota magama, va ta tsutsuma va nga karhali, va ta famba va nga heleli hi ntamu." I think verse liya yi swi summarize hinkwaswo. Matimba yi nge hi heleli ntsena loko hi tshemba aka Xikwembu. Loko hi yimile, hi va hi nga yimanga hi lo tshama hi ku hina Xikwembu xi ta hi nyika matimba. Ha xi tshemba, hi ya emahlweni hi hlaya rito ra xona, hi ya emahlweni hi aka vuxaka na xona. Ni rhandza ku khensa eka nkarhi lowu ni nyikiweke wona. A hi yeni hi ya khongela. Inkomu Xikwembu xa tintswalo, hi rhandza ku khensa eka dyondzo leyi n'wini wa nga u vulavuleke na yona hi vutomi bya hina. Xikwembu xa tintswalo, ha swi tiva leswaku wena u hi nyikile matimba Xikwembu ya ku hlula swiyimo. N'wini wa nga, wena a wu hi nyikanga moya wa ku chava. Xikwembu xa tintswalo, hi rhandza ku khensa hikuva wena hi minkarhi hinkwayo u vulavula na vutomi bya hina. Hi vito leri hanyaka ra Yesu Kreste ha ku khensa, amen.